Ukkusissani Uummannap ungasinngisaaniittumi aalisartut pingasut sermeq iigarmat ajutoorput. Ataaserlu ajunaarsimasoq ullumi nassaarineqartoq marluk suli ujaarineqarput. Pingasunngornermi Qanorooq, qulequtarisatta saniatigut soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Uummannap avannaatungaani ukkusissat ungasinngisaani aalisartut pingasut neqitassanik qalooritillutik ippassaq unnukkut sermeq nakkaammat ajutoorput. Angut ataaseq ajunaarsimasoq nassaarineqarpoq, marlullu suli ujaarineqarlutik. Umiatsiat marluk, ataaseq marlunnik inuttalik, aappaalu ataatsimik inuttalik, ammassannik qalusitillutik sermip iigartartup perlerfiup sermitaata nakkaanerani unnuaq nalunaaqutaq qulingiluat qaangerlugu tannerpingasut missaani eqqortipput. Umiatsiaallu kingullutik. Umiatsiat kingoreersullu ujaasineq erngertumi aallartinneqarpoq. Angullu 19-inik ukiulik ippassaq unnukkut nassaarineqarpoq uumarsarneqaraluarlunilu iluatsinngitsumik. Allat marluk ullumi ujaarineqarput. Nalunaaqutaq ualimut tallimanngorluinnartoq politiit pigaartuata Kunuk Frederiksenip uppernarsarpaa ujaarineqartut marluk suli nassaarineqanngitsut. Politiit, Issittumi Sakkutooqarfiup umiarsuaa Lauge Koch, timmisartoq Challenger qulimiguulillu namminerlu kajumissutsiminnik ikiuuttut ujaaseqataapput. Sermillu iigartartut aarlerinaateqarmata politiit aamma mianersoqqusipput. Innuttaasut serminut iigartartunut qanillissanngitsut kaammattuutigaarput pissutigalugu sermimerngit nakkaasinnaammata taakkulu tassaartitsisinnaallutik politiit taama allapput. Umiatsiat puseqqasut ukkusissanut kalinneqartut politiit pigaartuata aamma oqaatigaa. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen ualisoq apersorparput. Ukkusissanilu alianartumik pisoqarnera ima oqaaseqarfigaa. Tassa pisoq alianaqaaq aamma tupannarlunilu. Unnuaq nalunaarfigitikkatta assut tupappugut aamma misigissutitigut assut attortinnarpoq. Taamaattumik ilaqutaasut taamalu Ukkusissarmiut allallumi tassunga attuumassuteqartut tamaasa misiginneqatigaavut. Tassa ajunaartoqarpoq sulilu ujaasisoqarluni. Pisoq una nunaqarfimmiut amerlasuuqularnanngitsumik eqqorneqaatigaat. Uani alianartumik pisoqarnerani kommune qanoq iliuuseqarniarpa? Tassa ima oqaluttuaqqaalaarukku unnuaq pisoq, unnuap pingasut qaangilaaraa ullaassaq nalunaarfigitippugut taamatut pisoqarsimasoq. Taava ingerlaannaq pisortaaneq taavalu aamma ilaqutariinnarmut pisortaq taavalu upalungaarsimanermut pisortaq maanga allaffimmut naapippugut, pisoq nalilersorlutigu taavalu suliassat assigiinngitsut qanoq pisoqarneranik paasiniaalluta aallartilluta. Taava isumaqatigiippugut ullaakkut qulaaluanut, taava ullaaq taanna qulaaluanut ingerlapparput. Direktioni tamaat taavalu aamma aningaasarnermut ataatsimiititaliaq peqatigalugu pisup qanoq ingerlasimaneranik, upalungaarsimanermut pisortaminngaanniit oqaluttuunneqarpugut taavalu iliuusissatsinnik assigiinngitsunik suliaqarluta aallartilluta uagut kommunitut suliassagut tassa pingaarnertut imaakkami innuttaasut eqqorneqartut qanoq pitsaanerpaamik ikiorsinnaavagut aammalu uani pisumi uagut uagut tungitsinninngaanniit suni ikiuussinnaavugut. Taakkua pillugit tassa suliat unnuarli aallartikkatsigit ullumi marlunut Uummannaminngaanniit sulisut sisamat Ukkusissanut pipput. Taava uagut aqaguagu tallimanngorpat maanngaanniit ajunaarnersuaqartillugu imaluunniit tupannartumik annertuumik pisoqartillugu ikiuigasoqartut ilagalugit Uummanniassuup aammalumi imaattumut Ukkusissanut. Taamaalilluta massakkut malinnaavugut susoqarneranik ujaarlernerup nalaani pisoqarneranik taavalu aamma ikiueqqaarnerit siulliit ingerlallutigit taava taamaalilluni ullut tulliit taakkua suliassat annertusiartussappat. Maanngaanniillu aamma ikiuiartortut tallimanngorpat tikillutik. Oqaatigereernitut tassa Ilulissani ikiuigasuartussat tallimanngorpat illit taavungaqatigissavatit. Ikiuigasuartussat qanoq sivisutigisumik taavaniissappat? Tassa Uani ukua ilaqutaasut aamma nunaqarfimmiullu qanoq pisariaqartitsinerat qanoq annertugilersoq tassani apeqqutaassaaq. Uani nunaqarfimmut annertuvoq una pisoq aamma uatsinnut annertuvoq, taamaattumik apeqqutaassaaq qanoq pisariaqartitsineq annertutiginersoq. Aamma pisinnaasarput tamaat ikiuussinnaanerput tamakkiisumik ingerlatissavarput, piffissarlu pisariaqartinneqartoq atorlugu taakku ikiugassat ikiorlugit. Palle Jeremiassen, qujanarujussuaq. Ilissilu. Aatsitassat pingaarutillit nunatta eqqaani nassaarineqarput. Nittartagaq maritime-danmark.dk taama allaaserisaqarpoq. Norgemiut umiarsuaat ilisimatusarnermi atorneqartoq Mons Ryggenimi, tassa nunatta Norgellu akornanniittumi sulfidinik aatsitassanik nassaarpoq. Sulfidit tassaapput assersuutigalugu batteriinut, oqarasuaatinut, angallattakkanut anorisaatinullu atorneqarsinnaasunik akoqartut. Paasisallu immikkut ilisimasalinnit Norgemeersunit maanna misissoqqissaarneqassapput. Talittarfimmik nutaamik Kangerlussuarmi sanasoqarnissaa Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip Kangerlussuarmi ukiumoortumik ataatsimiinnerani kissaatigineqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit ilaasuminnik paarlaassisarnissaannut talittarfik nutaaq pingaaruteqarluinnartoq Qeqqata Kommuniata borgmesteriata Malik Berthelsenip takuaa. Nunatut takornariaqarneq siuarsarniarutsigu takornarianut takornariartitsisartunullu periarfissiisariaqarpugut. Matumani Kangerlussuarmi talittarfittaarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq, Malik Berthelsen oqarpoq. Nunatsinnit biilersinnaanermik allagartaq Danmarkimi atorsinnaalissaaq. Tassami kalaallit Danmarkimi aalajangersimasumik najugaqarunik biilersinnaanermut allagartaasa atorneqarsinnaanerat septembarip aallartinneraniit ajornarunnaalerpoq. Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfik malittarisassat nutaat tunngavigalugit taama paasissutissiivoq. Nunatsinni biilersinnaanermut allagartaq Danmarkimi ulluni 90-ini ullumikkut inatsisit malillugit atorneqarsinnaavoq. Maannakkulli akunnialunnguit ilinniartinneqareernikkut nunatsinni biilersinnaanermi allagartaq Danmarkimi atorneqarsinnaalissaaq. Qeqertarsuup Tunuani qaleralit tassiissutit tamakkerneqalertullu Naalakkersuisut sapaatip akunnerata aallartinnerani ilaqqippaat. Naalakkersuinikkullu ajornartorsiortoqalermat aatsaat qaffanneqartut illuatungiliuttut sinnerlugit Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Qaleralit tasseeqqinnerli IA-mit, Siumumit Demokraatinillu taperserneqarpoq. Aalisartut qaleralit tassaat Naalakkersuisunit marloriaammik amerlineqarput. Tamanna illuatungiliuttunit tupaallaatigineqarpoq. Naalakkersuisut killormorluinnaq sulinikuupput. Pisassat ukiut tamaavisa appartikkiartuaarneqarnissaat suliarivaat, massakkullu naalakkersuinikkut ajornartorsiorteqalermat qaffariarujussuariataarlutik, taanna tupaallaatigivarput. Naalakkersuisut qaleralit tassiissutinik marloriaammik qaffaanerat tupaallaatigigaluarlugu partiitut suli tapersiinertik illuatungiliuttuneersup Aqqaluaq B. Egedep naqissuserpaa. Taamaattorli Inatsisartuni immaqa partiit akimorlugit tassa aalisartut pisassaqartuaannarnissaat soqutigivarput, aamma Pinngortitaleriffiup innersuussutigisartagai ukua tusaatissatut tiguarput, taamaattorli aalisarnikkut aamma aningaasarsiornikkullu inuussutissarsiornerup tajaattarneqarnissaa aamma isumaqatigalugu. Qaleralit tassat 5120 tonsiunissaat Pinngortitaleriffimmiit inassuteqaatigineqarpoq. Qeqertarsuulli Tunuani qaleralit tassiissutit umiatsiaararsortunit angallatinillu anginerusunit avinneqartussat 2400 tonsinik amerlineqarput, katillugit 10,580 tonsiulerlutik. Pinngortitaleriffiullu qaleralit tassatut inassuteqaataat naammanngitsut Siumut sinnerlugu Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Isumaqarpunga biologit ukiut qulikkaanni ilisimasanik innersuussinermut tunngaveqartarnerat kisianni tunngavigissallugu naammanngitsoq, pinngortitaq uagut najugarput nunarsuarmioqatigiinni allaanerungaarami. Taamaattumillu Pinngortitaleriffik Avannaani immikkut immikkoortortaqalertariaqartoq Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Ilisimatuussutsikkut suliaqarnermut ullut amerlanerusut suliffiginissaannut aqutsissussinissaat isumaqarpunga tulluarnerussasoq, aamma naalakkersuisooqatigiit siunnerfiit silagisaat tassaavoq Avannaani immikkoortortaqarfik qalertariaqarpoq Pinngortitaleriffik. Pinngortitaleriffimmiillu pisassiissutit inassutigineqartartut ukiuni kingullerni nungunneqanngitsoortarneri peqqutaalluni Demokraatinit tapersiipput. Pisassiissutit aalajangersimasut aalisartunut tunniunneqartartut ukiuni kingullerni nungunneqanngitsoortarnerat aallaavigalugu massakkut paggatassanut pisassiissutit amerlineqarneri taperserpagut. Pissutigalugu isertitassat uku ukiusinnaaganut qulakkeerumallutigit taamatut aalajangeeqataavugut. Qalerallit pisaasartut milliartorput pisassiissutaasartullu Pinngortitaleriffimmiit innersuussutaasartuniit amerlanerusarmata siunissami qalerallit pisarineqarsinnaasut ikilinissaat Pinngortitaleriffimmiit naatsorsuutigineqarpoq. Qalerallit Qeqertarsuup Tunuani aalisarneqarluartartut pisassiissutaat amerlineqaqqinnerini Pinngortitaleriffiup eqqaamaqquaa qalerallit ukioq kingulleq pisarineqartut aatsaat taamak mikitigimmata. 2018, det var de mindste fisk. Qeqertarsuup Tunuani qalerallit 2018-imi tunineqartut aatsaat taamak mikitigipput. Ineriartorneq ukiuni 15-ini ingerlavoq. Qalerallit anginerusut aalisarlugit nungunneqarsimapput. Sinneruttullu tassaapput aalisakkat minnerusut. Taamaattumillu nalinginnaasumik tulaanneqartartut milliartuinnarput. Så falder gennemsnitsstørrelsen i landingerne. Qeqertarsuup Tunuani nunatsinni qaleralinniarfik annersaraat. Tamannalu pissuteqarpoq. Rasmus Nygaard oqaluttuuppaanga qalerallit nutaat mikisut ukiumut marloriarlutik Qeqertarsuup Tunuani kangerlummut takkuttartut. Upernalernerani siulliit takkuttarput aappassaanilu aasaanerani sermersuup aanerani nutaat takkuttarlutik. Aalisarneqarpallaarpatalu mikisuinnaat pisarineqartuassapput. Udviklingen, det er jo en, der har foregået over lang tid. Ineriartorneq ukiuni amerlasuuni ingerlasarpoq. Kingunipiluili ukiumiit ukiumut pineq ajorput. Kisiannili ukiorpassuarni ineriartortarluni. Ukiumut 9000 tonsit sinnerlugit qaleralittassiisarneq siunissami ingerlatiinnarneqarsinnaanngitsoq uumasulerisup nalilerpaa. Det er stadigvæk markant over. Innersuussutitsinniit suli annertuallaamik pisassiisoqartarpoq. Taamaattumik naatsorsuutigisinnaanngilara siunissami taamak annertutigisumik aalisartoqarsinnaanissaa. Naalakkersuisut Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassat uumasulerisunut inassiissutaanut naleqqussarniarlugit ukioq kingulleq decembarimi aalajangeraluarput. Ukioq manna qaleralittassat 2018-imit ikinnerugaluartut suli uumasulerisut innersuussutaanit marloriaammik amerlanerupput. Israelip ministeriunera Benjamin Netanyahu qinersisartunut ataatsimiititsileruttortoq Gazami nunaminertamit rakitsinik Israelimi illoqarfimmut Ashdodimut ippassaq unnukkut igeriussisoqarpoq. Netanyahulu paarsisunit sukkanerpaamik qimagutinneqarpoq. Aajukulu Israelimiut akiniaallutik Gazamik saassussisut. Israelip timmisartui malersuutit peqqarniisaarniat Gazami inissisimaffiinik 15-inik eqquipput. Sakkusiorfillu eqqorneqartunut ilaasoq Israelip illersornissaqarfia ilisimatitsivoq. Netanyahu qineqqusaarnermini ajugaassaguni Vestbreddenimi Jordanip qoorua Israelip naalagaaffianut ilanngunneqassasoq ataasinngormat oqareersorlu akunnerit arlaqanngitsut qaangiunneranni rakitsinik Gazamit igeriussisoqarpoq. Gazamit rakitsinik igeriussisoqaraangat Gazamik aqutsisut Hamasimeersut Israelimit akisussaatinneqartarnerat nalinginnaasuuvoq. USA-mi præsidentip Donald Trumpip sillimaniarnikkut siunnersortini John Bolton soraarsippaa. John Boltonip sullissinera atorfissaqartikkunnaarlugu ippassaq unnukkut paasitippara. Trump Twitterimini taama allappoq. Boltonip siunnersuutai amerlasuut isumaqatiginngilluinnartarlugit Trumpip ilanngullugu aamma allappaa. Taamaattumillu soraarniuteqaqqullugu qinnuigisimallugu. Sillimaniarnikkut siunnersortitaassaq sapaatip akunnerata tulliani toqqarneqassasoq præsidentip nalunaarutigaa. Ukiut 18-it matuma siorna tupannartumik pisoqarnera amerlasuut eqqaamassagunarpaat. Peqqarniisaarniammi Al-Qaidakkut USA-mi sumiiffinnut assigiinngitsunut saassussipput. Ilaatigut illorsuit portusuulia marluk timmisartumik aporneqarlutik. Ukiullu 18-it matuma siorna ajunaartut 3000-ingajaat eqqaaniarlugit Pentagonimi aamma erfalasulertoqarpoq sumiiffinnilu allani aamma eqqaaniaasoqarluni. Nassuttooq kisimi pinnani pinngortitami aamma allami mingutsitsisoqaqisoq Qeqqata Kommuniani borgmesterip tullersortaa oqarpoq. Taamaammat pinngortitami igitakunik saliinissaq kommunit naalakkersuisullu ikioqatigiiffigisariaqaraat siunnersuutigineqarpoq, tamannalu borgmesterip tullersortaata taperserpaa. Maani Nassuttuumi eqqagarpassuit soorlu ukua kisimiinngitsut Qeqqata Kommuniani borgmesterip tullersortaata oqaatigaa. Nassuttuinnaannginnami, sineriak tamaat eqqarsaatigalugu aasisarfiit amerlasoorujorujussuit taamaasinikuugamik. Taamaammat pinngortitami saliinissamik siunnersuut tapersersornartippaa. Nassuttuup kisiat eqqarsaatiginnagu siammarnerullugu Kalaallit Nunaat tamaat, aasisarfiit pineqarpata assorsuaq soqutiginarpoq taanna. Nassuttuumi pinngortitaq aavariarfigineqarluartartoq igitakunit mingutsinneqaleraluttuinnarmat saliisoqarnissaanik siunnersuutigineqartoq pillugu ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Kommunit akileeqatigiillutik naalakkersuisoqarfik peqatigalugu, saliisoqarnissaanut kommunalbestyrelsimut siunnersuuteqarpunga. Mingutsitsisoqaleraluttuinnartorlumi Qeqqata Kommuniani borgmesterip tullersortaata uppernarsarsinnaanerarpaa. Uanga nammineq, aasisarpunga angujartorfimmi Kangerlussuarmi. Ukiuni kingullerni, Kristian Jeremiassen ilumoorami ima. Eqqagassat amerligaluttuinnaagipput. Saliinissaq akissaqartinneqartariaqartoq saliisoqarnissaanik siunnersuuteqartoq aamma isumaqarpoq. Akissaqartariaqarpugut, uumasut pinngortitarlu massakkut mingutserneqarput. Taakkualu aamma kinguaassatta atorsinnaaniassammassuk suliarineqartariaqarpoq, akisuninnguinnassooq massakkut taamatut isikkoqartinneqaannaruni. Saliinissarlumi suliniutigineqartariaqarsorineqarpoq. Siunnersuutaa eqqartussallugu soqutiginartorujussuuvoq, kommunit tamarmik taavalu naalakkersuisut suleqatigiillutik arlaatigut iliuuseqartariaqartut. Qularnanngilaq akissaqartut, Qeqqata Kommuniani akissaqarnissarput, ilimanarluinnaqqissaarpoq. Pinngortitami saliinissaq pillugu siunnersuut Avannaata Kommuniani suli oqaluuserineqanngimmat borgmesterip Palle Jeremiassenip ullumikkut oqaaseqarfigisinnaannginnerarpaa. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut allat aamma Qanoruumi aallakaateriikkagut nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaagisi, eqqaasitsissutigiinnarsinnaavara. Silassamik ilimasaarut Paninnguaq Kristiansenip tassuugu saqqummiutissavaa. Uagullu aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.